Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан ачасем юлташӗсене хавхалантараҫҫӗ. Вӗсем Бердянск районӗнчи тата Мариуполь хулинчи шкулсенче вӗренекенсем валли гуманитари пулӑшӑвӗ хатӗрленӗ. Чӑваш Енрен ӑна раштав уйӑхӗн 17-мӗшӗнче ӑсатрӗҫ. Чӑваш Енри вӗрентӳ министерстви ачасене ҫывхарса килекен уявпа саламлас тенӗ. Ҫӗнӗ ҫул савӑнӑҫне туйса илме вӗсем валли ятарлӑ парнесем пуҫтарнӑ. Вӗренме те нумай хатӗр-хӗтӗр туянмалла. Гуманитари пулӑшӑвне 100 курупка кӗрет. Унта пӗтӗмпе кирлӗ япала. Шкула ҫӳремелли кутамкка та, пылак кучченеҫ те, вӗренӳре усӑ курмалли хатӗрсем те. Кунсӑр пуҫне Ҫӗнӗ Шупашкарти шкулсенче ӑс пухакансем хавхалантаракан, ӑшӑ туйӑм кӗртекен йӗркесенчен тӑракан ҫырусем те ӑсатрӗҫ. Гуманитари пулӑшӑвне пуҫтарма Чӑваш Республикин ӗҫлев тата социаллӑ хӳтлӗх министерстви те хутшӑннӑ. Вӗсем ӑшӑ тумтир, кӗнекесемпе канцеляри таварӗсем, санитарипе гигиена хатӗрӗсем парса янӑ. Министерствӑн пулӑшӑвӗ вара Мариупольти сывлӑх енчен хавшак ҫынсем патне ҫитӗ. Татьяна Матросова, Егор Ульянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.